الحمد لله. الحمد لله الذي جل جلاله وتقدس ثناؤه. الحمد لله الذي يزيد النعم ويدفع النقم. نشهد أن لا إله إلا الله، شهادة نرجو بها الفوز في الجنة والنجاة من النار، وشهادة التي تنجي قائلها من النار. يقول سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صلوات الله وسلامه على رسولنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. In sanglit iban sin pudji tuput pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tagmilik sin katan piyapanjari dayn naman ha taas langit sambil pa babaw sin gumi. Hitukbal taniyu in pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab, yari kitaniyu bihaun ha adlaw piyaabut adlaw liyaggu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' liyaggu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam iban sin kasahabatan sin siya. Puas dayn didtu, manga maas taymanghud ku ha agama Islam. Kumawa' kitaniyu wasiyat patumtum maniyu'-tiyu' dayn naman ha kitab iban sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab piyaawn in adlaw Jumaat ha karna' pagpatumtum ha manga sila nakalulupa, pagpatumtum ha manga sila magpapatumtum muna-muna pa ginhawa-baran sin sila. Manga maas taymanghud ku ha agama Islam. Bang taniyu tali-taliun, lilingun iban aturun, dungugun, in kahalan sin agama sin kitaniyu, dayn naman ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ibugan tahun na limabay, ha bihaun kātu'niyu, biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in agama sin siya diyukup na. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ha adlaw ini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Muhammad, diyukup ku na duun kaniyu in agama Islam. Diyukup. Dayn naman ha katan ibadat, sibi'-sibi' ka atawa kan dakula', nakatatapuk ka atawa kan nakaguguwa'. Dayn naman ha ibadat sin baran sin manusiya' kakitaan iban sin ha lawm di' kakitaan sin kitaniyu. Sumagawa' manga taymanghud ku ha agama Islam, awn dayn ha manga ibadat, salaggu'-laggu' ibadat. Sumagawa', in kaawnan sin ibadat ini biyutang taniyu pa taykud sin kitaniyu. In kaawnan sin ibadat ini wayruun dayn ha manga kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala pa Rasul sin siya, buwat malayngkan nasabbut in ibadat ini. Wayruun dayn ha manga karasulan piyaturun sin Allahu Ta'ala buwat malayngkan naraak sila hipahinang in ibadat ini. Wayruun dayn ha manga kanabihan masabbut in kakitab-kitaban iban tarikh kasira-sirahan sin sila buwat malayngkan masabbut in ibadat sin ini. Sumagawa', ha huling jaman, ha waktu sin kitaniyu bihaun, ha bihaini in kalagguan sin ibadat ini, in tanda' sin siya wayruun dayn ha manga kitab piyaturun sin Allahu Ta'ala, buwat malayngkan piyalukis in ibadat ini. Sumagawa' manga taymanghud maumaas ku ha agama Islam, in ibadat ini biyutang sin kitaniyu pa taykud. Mayta'? Ibadat pagmaas. Pila dayn ha manga kaanakan bihaun nahinang sila in nakura' sin maas sin sila. Sabab mayta'? Kitaa ba in kahalan sin hambuuk biya' katu'taniyu estudyante. Pag-iyanun sin manga sila tambay, mas taga akkal in nag-iiskul dayn sin manga sila tambay. Mas liyaggu' sin manga sila tricycle driver iban sila manga kargador in manga sila nag-iiskul, educated. Sa' ma'al asaf, kakitaan mu mismu estudyante nag-iiskul nangangadji', biyugtul nila in pagmaas sin sila. Dihilan ta kamu misal. Awn dayn ha manga siyabbut sin kaulamaan sipat sin alamat al-qiyamah al-kubra, sipat sin adlaw kiyamat amuin alamat niya dumatung na alamat dakula', in hipag-anak niya in babai magnakura' sin kaniya. أن تلد الأم ربتها, in hipag-anak na sin ina' in magnakura' kaniya. In himumungan sin kaulamaan sin kitaniyu jimatu na kātu'niyu bihaun. Kakitaan mu in anak sila na in magnakura' pa ama' nila. Kakitaan mu in anak sila na in magnakura' pa ama' sin sila, pa ina' sin sila. Bang sila daakun gam mayan sila pa in mangdaak. Maumaas taymanghud ku agama Islam. Way hibapa', way hibapa', way hibabu', way hiinda'. Ha tatkala nahinang kaw manusiya' puas sin Adam iban sin Hawa, in ikaw awn kapatut sin maas mu kaymu, awn kiyawajiban sin ikaw pa maas sin ikaw. Ha tiyap-tiyap kawajiban, ha tiyap-tiyap kapatut, ha tatkala di' mahinang sin manusiya' ini salaggu'-laggu' dusa pa Allah Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha manusiya' dihilan kapatut, subay hinangun sin siya. Sarta' taykuan sin siya, كمثل الكلب. Biya' siya hangkan kawiya', hanggatus kawiya' iru'. إن تتركه يلهث. Bang mu siya binun, limuluput in dila'. Bang mu siya pataunun, limuluput in dila'. Biya' ini in sipat sin manusiya' nanaykuri ha kapatut sin maas sin siya. Dayn ha sabab yadtu ha adlaw ini pagbicharahan sin kitaniyu hambuuk dayn ha manga ibadat, biyugtul sin kitaniyu ha wayruun kiyananaman. Kuma' kita ba tiyu'-tiyu' pangadjian kissa ha manga sila nakauna. Ha supaya kahatihan sin kitaniyu, ha supaya matali' sin kitaniyu in pagmaas hati ibadat, in pagmarayaw pa maas hati ibadat. Sabab awn time ha kātu'niyu bihaun, labi luba' na ha bihaun nag-iiskul. Kitaun taniyu in kahalan sin kitaniyu iban sin maas sin kitaniyu. Ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk usug in kaawnan sin siya ha rimba, dayn ha Badr. Miyawn siya pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya Rasulullah, in aku," laung niya, "limiyu na in kasubul ku." Laung kaniya sin Rasul, "Mayta'?" "Sabab," laung niya, "awn ina' ku," laung niya, "ya Rasulullah, malaas na. Masipug aku," laung niya, "di' aku mabaya' mag-asawa hikawin ku hi ina' ku." Laung sin Rasul, "Unu in kahalan mu iban sin ina' mu?" Laung sin usug yaun, "Ya Rasulullah, baytaan ta kaw sin kahalan ku iban sin ina' ku. فأنا أطعمها بيدي، وأشربها بيدي، وأوضئها بيدي، وأحملها على عاتقي. يا رسول الله، فهل جازيتها؟" Laung sin usug yaun pa Rasul, "Ya Rasulullah, in kaawnan ku iban sin ina' ku, aku in nagpapasungit kaniya sin lima ku bukun suru'. Aku in magpainum kaniya, duhalun ku sin lima ku bukun," laung niya, "dugaing kaw. Aku," laung niya, "in mag-aayil kaniya, aku in magbabadju' kaniya. Pagdahun ku," laung niya, "hi ina' ku," laung niya, "awn waktu," laung niya, "ha taas," laung niya, "sin taykud ku balungun ku siya. Ya Rasulullah, ahinang ku ini, tiyatungbasan ku na baha' hi ina' ku?" Di' maka mu pangadjian. Di' matali' sin kitaniyu anak ha bichara sin usug ini. Awn hati kapatut sin sila. "Ya Rasulullah, tiyatungbasan ku na hi ina' ku." Laung kaniya sin Rasul, "لا، ولو واحد من مئة." Misan laung niya 1%, ha lawm sin 100%, way mu kiyabayaran hi ina' mu ha hinang mu sin ikaw. La ilaha illallah. Subul. Ha bihaun nag-iskul in ikaw. Bukun ka hambuuk dayn ha manga step, yari sin ikaw, bang kaw makatalu sin makaasawa. In usug ini, wala' siya nag-asawa, kagausan sin siya mag-asawa. Ha jaman nakauna, mamarahi na kanila in hambuuk sura hipagungsud ha babai. Ha wayruun pagpi' sin babai sin usug yan. Bang ha tatkala nag-iibadat, pi'un da sin usug. Kagausan sin sila mangasawa sin malingkat babai, dayahan babai, sa' wala' siya nag-asawa. Sabab mayta', di' aku laung niya mabaya', ya Rasulullah, mag-asawa sabab laung niya hi ina' ku yari pamalaas na. In kaawnan ku aku in magpapakaun. Taliya in kahalan sin ikaw hambuuk anak. Bukun ka mahina' pahina mu bati' na supaya tugnaan kaw. Baliskata in kahalan niyu iban sin usug niyu. In siya in nagpapakaun. Ha kātu' taniyu bihaun ikaw in piyapakaun. Wala' na marahina taniyu piyakaun kitaniyu sambil awn time karungugan taniyu maglabandera. Sambil karungugan sin kitaniyu magdagang ha kakidkiran. Sambil karungugan sin kitaniyu mag five six. Sambil karungugan sin kitaniyu sumanda'. Sabab hisiyu? Sabab ikaw. In kaawnan sin usug ini, siya in nagmulya ha ina' niya. Aku in nagpakaun, aku in nagpainum, aku in nagpapailu, aku in nagpaayil, aku in nagdara kaniya laung niya pagbalungun. Ya Rasulullah, kiyatungbasan ku baha' in ina' ku. Ayaw kaw magkumpiyansa puti' buhuk, ini kaw malaas na. Sabab ha tiyap-tiyap manusiya' piyanganan tau, in siya labay ina' iban ama', awn kawajiban sin ikaw pamaas sin ikaw. Sabab ha kātu' taniyu bihaun tabiya' hanggatus tabiya'. Dayn naman pa subul sambil taga anak pa malaas, yadtu ini badak ini. Tumudju ra kitaniyu pa hikaruwa kissa. Laung sin Rasul, "Ya Rasulullah, kiyatungbasan ku na baha' in ina' ku?" Laung kaniya sin Rasul, "Bang awn 100%, misan 1% way mu kabayaran. Hawnu kaw ha usug ini?" Ha pagdaig in baran mu iban sin usug ini, hawnu kaw ha usug ini? Bang in siya wayruun nakaka 1%, baha' in ikaw nakaka mu negative. Awn utang sin ikaw. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, حملته أمه وهنا على وهن. Hari na kita mari pa pagpalaggu'. Tagnaan ta mari ha katurus sin ina' mu. Dayn naman ha waktu kaw piyagburus. Pila takdug in kiyatakdug mu kan ina' mu. Pila sipa' in kiyasipa' mu kan ina' mu. Pila dum in wala' mu napatug hi ina' mu. Pila dum wala' mu napakaun hi ina' mu. Ha waktu kaw piyag-anak. Sambil iyanan sin kaulamaan, wayruun dayn ha manga anggawta' baran sin maas sin ikaw bat malaingkan nakananam sakit. Sambil nahinang niya kambal ha waktu yaun in kamatay sin siya. Ha waktu kaw piyag-anak. Kakitaan sin kitaniyu dayn ha manga kainahun mag-anak mapatay. Mataud kakitaan sin kita. Mataud nag-school medical course. Awn na manga nursing. Ha tiyap-tiyap piyanganan medical course, sila naka-duty. Na-encounter sin kitaniyu awn miyatay nag-anak. Sabab mayta'? Piyaguwa' kaw. Ha waktu mu piyaguwa', wala' na marahi dayn duun in sigpit. Pila dayn ha manga duun di' makatug hi ina' mu, ihian mu pa. Timplahan kaw duru. In ini parkala' laung sin Allahu Ta'ala. حملته أمه وهنا. Ha dugaing ayat, حملته أمه كرها على كره. Diyagaw hi ina' mu dayn ha pagburus kasigpitan. Sambil pa pagguwa' kasigpitan. Ha bihaun yan kaw limaggu', kaw taymanghud ku ha agama Islam. Nakapatay in pangatayan sin ikaw. Ha waktu kaw gimuwa' kan ina' mu, nahinang niya kambal kamatay unu in hitungbas sin ikaw. Sabab ha kātu'niyu bihaun simud pa pikilan sin kitaniyu. Awn da isab kakitaan taniyu anak sumud pa pikilan sin sila tungbasan nila hi ina' nila. Sumagawa' biyutang sin sila in pagtungbas ha bukun amu. Biyutang sin sila in pagtungbas pa maas ha bukun tampat butangan sin pagtungbas. Biya' diin. Baha' pangannal sin kitaniyu in makatalus kitaniyu mag-iskul tungbas. Way san dayn ha manga kaanakan nag-iskul bat malaingkan in reason na supaya katungbasan. Alhamdulillah. Tungbas. Sumagawa', bang in agama Islam biyutang nila in pagtungbas ha supaya makatalus sin anak nalugi' da in kargador. Sabab way hikatungbas sila kan ina' nila, sabab kargador sila. Nalugi' na in manga fish vendor, sabab wayruun hikatungbas sila, sabab istak in dagangan nila. Nalugi' na in manga driver tricycle, sabab kulang in collection sin sila. Sumagawa' manga taymanghud ku ha agama Islam, in pagtungbas pa duwa maas hilabay sin anak pa ibadat. Laung hi Salman Al-Farisi, tū ayat timurun ayat sin Allahu Ta'ala, di' siya taymanghud sin Allahu Ta'ala bat malaingkan subay hinangun in tū. Panagnaan, taat.